Ɛ liak a tekɛ Kuoth Nhial cɛ lɔcda tɛth kä cakɛ yɛ ciöl yɛn nɛy diaal te bi cäŋ ɛmɛ liŋ kɛ nɛy kɛɛl. Te kɔn kä ŋi̱i̱c ɛ dhiecdiɛn, cɛ lar ɣöö cɛ rɔɔdɛ wany ce̱tkɛ pɛm Dhayɔn. La wa mi lat kɛ lo̱ŋ gua wa pɛm Dhayɔn ciɛ pɛm wany rɔɔdɛ. Ɛ pɛm mi te gua̱a̱th kɛl. Ca ni bɛ kulɛ nyoth kɛ kui̱ kua̱ran ɛn tɛm mi ni ram bi bɛ lat kɔn. A babadan kä gua̱ndan ni gat cut. A jɛ ram bi kɔn ku bɛ liŋ cieŋ ɛmɛ ɛ liak a te Kuoth Nhial baba cakɛ ji̱ welcome. Yɛn yiëë Kuɔth kɛɛl. Welcome. Amen. Ɛn yɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛn ɣöö cä gua̱a̱th ɛmɛ lɛ jek kɛn thaak ɛmɛ, kɛn cäŋ ɛmɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ tin diaal tin ca lat ɛ ŋi̱eec ti nhiam. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛn ɣöö jak kɔn jɔw Kuɔth kä räth kä gaatkɛ kɛnɛ nyiëëkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛy tin liɛŋkɛ thok kɛ ruac kɛ kɔnɛ. Ya mi guur kɛn kɛ bikɛ mi gɔaa jek kɛ kɛn tin diaal tin läth kɔn kɛ rɛc ni̱ni diaal rɛy juɔkä. Ca bakɛ mal. Mal mɔ bä. Amen. Okay. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ya ɛn ɣöö cä jiöthkun liŋ gua̱thni kɔn diaal go̱o̱li ɛ wäär ɛ cäŋ däär. Ɛ bak wa ɛn bi Kuoth bɛ yɛ ka̱m puɔth mi ro̱ŋ. Ɛn ruac kɔn kɛ kui̱dɛ kɛ cäŋ walɛ kɛn ɛmɛ kɛn kɔn laŋ. Ruac kɔn kɛ mi ci rɔ wany. Ku lut ni mi tëë kɛ mi wany rɔ rɛy tëë kɛ mi te kɔn thi̱nɛ kiɛ rɛy ɣɔaa. Ca kɔn li nyuɔth duɔ̱ɔ̱r a Baibol wanɛ mɛ tëë kɛ mi ci rɔ dɔ wany. Ɛn ci rɔ wany ɔ a rɛy ɣɔaa mɛ. Ci Kuoth ŋun kɛ dup da̱ŋ rɛw. Dee kɔn liŋ kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Gua̱th in cieŋ Kuoth thi̱n kiɛ gua̱th Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ wany kä gua̱th in cieŋ thi̱n cɛ rɔɔdɛ wany. Lotdɛ ni cäŋ gɛɛr ti diaal rɔ tëëkɛ ti ci rɔ dee gɛɛr. Ɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn nɔmɔ cɛ nyuɔth kɔn ɛn walɛ. Mi ram mi ci ciök mi kuɛn ciök kä 125 bäth 1. A wä ni kä 5. Mi kɛn ɛ mi kuɛn a tuuk kɛ bɛ kuɛn bɛ luɔc bɛ rɔm kɛ wi̱cdɛ. Nyin guic muɔ̱ɔ̱n diaal ti guic kɔn kɛ ti ci Kuoth kɛ cak. Ni kɛ gua̱a̱th i̱ ka̱n Adam ni cak. Ŋot ɛ guic kɔn kɛ amɛn walɛ. Dee kɔn kɛ lar kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Thuk ri̱c diaal kä ŋot ɛ tekɛ wanɔ. Pay kɛn ɛ cieŋ. Kɛn kɛ rɔ gɛr. Ɛ jɛn gua̱a̱th in keny kɛ thi̱n. Kä jɛn kui̱c in kuny kɛ thi̱n. Mɛ kuɛl i̱ bɔ. Jɛn guic ji̱ guic kɛ kɛ nɛy ti nhiam ti kɔn Kuoth ti kɔn tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä kɔn. Kiɛ ti kɔn ben kɛ nhiam. Ca wee pɛm bɔ. Kɛn kɛr ti di̱t ti cikɛ rɔɔdiɛn wany kɛ kɛn kɛr ti ca gɛr ni ti ba dhɔr ti ŋuan ti ci thuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ŋot kɔn thi̱n bä. Gɛr kɔn thi̱n kɛ riath kiɛ kɛ ba buri. Kɛn kɛ rɔɔdiɛn gɛr. Kɛn ti diaal ci rɔɔdiɛn gɛr ti. Ca ŋa̱th nɛɛni tin bi ŋa̱thdiɛn tuɔm kä Kuoth. Ca car ro̱ŋ ɛ ce̱tkɛ mɔ te pɛmɔ min ci rɔ dee met gɛr. Ɛ ni mi laarɛ Kuoth i̱ bɛ pɛmɔ mɔ gɛr. Pɛm Dhayɔn ɛ ca lar i̱ ci rɔɔdɛ wany. Dhayɔn tëëkɛ ro̱l Israel. Ɛ jɛn gua̱a̱th in ca wec Jerusalem la̱th thi̱n. Kɛn Dhayɔn puɔ̱nydɛ bä. Ɛn cu ti cɔal kɛ jɛ mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Dhayɔn bä, Dhayɔn ɛ nhial bä. Duundɛ ci Kuoth in ciötdɛ mɔ jak ki ba ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ku ŋäc jɛ tëëkɛ mi bɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔr dui̱rkɛ. Kɛ kɔr dui̱rkɛ mi ci wä wi̱i̱ yarɛ. Lotdɛ ni Dhayɔn bɛ dhil dhɔr mi bi nɛy tin bi kään rɛy ŋäthkä kɛ Kuoth bikɛ dhil cieŋ thi̱n. Amäni Jerusalem bä. Ci Kuoth a lar i̱ ba nööm piny nhial. Jerusalem in bi nɛɛkɛ ben cieŋ thi̱n. Gua̱a̱th in ca ɣɔw ca tany kɛ mac ɛ Kuoth. Bi Jerusalem in cieŋ in ba cieŋ ji̱ ŋäthkä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn in da̱a̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kä ji̱ ŋäthkä tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin guɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱k in ci Kuoth rialikä i̱ ba ka̱n jek kɛ jɛ rɛy Yecu Kritho kɛ ŋa̱th. Ɛn ŋa̱thdan ɛ ca pa̱a̱rɛ. Banɛ bɛth in kɛɛliɛn banɛ kuɛn, cɛ lar in ɛ bɛ kuɛn. Cɛ lar in ɛ tin ŋa̱thkɛ ni Kuoth Nhial. Ce̱tkɛ ni kɛ päm Dhayɔn. Min ci rɔ dee wany woc gua̱thdɛ amäni cäŋ kɛl. Ya Kuoth ŋäth kɔn ɛ kɔn ji̱ ŋäthkä. Ca lar kɔn wanɛ mɛ ci Kuoth mi dee rɔɔdɛ wany. Ce̱tkɛ mɔ ci päm Dhayɔn ci dee mi jiɛɛn. Kä Kɛnɛn bɛ lɛ wä kä Africa kiɛ bɛ lɛ jiɛɛn bɛ ben kä Europe kiɛ kä America kiɛ kä Australia. Ku cɛ jäl lɛ jɛn gua̱a̱th ti ci Kuoth ɛ cak thi̱n wanɛ mɛ ja̱a̱th thi̱n. Ca wä ŋa̱th in bi tekɛ kɔn bä. Cɛ bia ŋa̱th mi bi kɔn riath thi̱n kiɛ bi kɔn te lɛk lɛk. Bi kɔn dhil cuɔ̱ŋ. Cuk ni kɔn rɛy ŋäthkä Kuɔth kɛ riɛtkɛ. Ɛn laŋnɛ. A jɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Kuoth in thuɔ̱k kä tik. Käm ni i̱ liak kä käm ni i̱ puɔ̱ny kɛ thaani ti ci ka̱m ku ti. Kuäär kɛ kui̱ kɛ ɣöö bakɔ riet ku ti ti liŋ kä bakɔ kɛ lat. Ciɛ luaŋda ɛn ɣöö bakɔ ti ti lat ɛ luaŋdu kɛ Yiëë thuɔ̱kädu min ci lat ɛ i̱da. Ɛn i̱ bo̱o̱th ŋi̱eec ku diaal tëë ci nit diaal tok. Ni kɛ cäŋ in jol a ben ni kɛ cäŋ in jɔakdiɛn. Bikɛ kam puɔth yiëëkädu mi ro̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ wä nhiam kɛ la thuk ni ku ti̱ti̱. Kɛ ɣöö nɛy tin ba kɛ liŋ kä ba kɛ nhɔk kä ba kɛ guɔ̱ɔ̱r. Bikɛ ka̱n tekä mi do̱raar bi kɛn i̱ jek. Ku gua̱a̱th mi ca riet ku liŋ thi̱n ɛ naath ci kɛn luny jɔk baaŋ. Ɛn i̱ Kuäär bɛ rɛyda. Bo̱th ɛ lɛp thokdä kä lɛp carä kɛ riet ku ti̱ti̱. Tëë kɛɛl kɛ kɔ diaal kɛl kɛɛli kɛ liɛŋda kɛ riet bakɛ liŋ ti kɛ cäŋ ni dhieec kä juɔk. Bɛ rɛyda Kuäär kä bakɛ te rɛydu. Thiec ni ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Amen. Amen. Ŋäc kɔn ti diaal gar kɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lat jɛ bä wun ɛn cɛ te kɛ lɛl ɣɔw, ciandɛ rɔ lɛ gɛr. Ca raan ɛ bä ɛn ciaŋ gɛr ɔmɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä dee nyɔk kɛ mi rial ɛ jɛ kä. Guiɛ jɛ ɛn ram mi lɛt ɣɔw ɛmɛ. Ɛmɛni jɔm in cɛ thɛm bi cieŋ in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛmɛni nyiŋ tëëk diaal tin tëk in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cɛ pekdiɛn cɛ thɛm. Pek in bi kɛn jiäk kä pek in bi cieŋ kɛ kɛ. Mi tëëk mi yɛr wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cɛ tekä la̱t. Tëëkɛ cieŋ tin cieŋ kɛ naath. Ku mi ca Kuoth pal däär. A ca lɛ go̱r. Ku na rɔ lɛ liak kɛ tin ci kɛn kɛ la̱t. Tin nyuuth kɛ rɔ kɛ kɛ. Rɛy cärikiɛn, rɛy laanikiɛn. Nyiŋ liak kä diaal tɔ kɛ kɛn tin yar kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi duŋ loc nɛy diaal kä Kuoth. A bikɛ mua̱a̱lkiɛn yath piny. Kä bi kɛn ɛ ŋa̱c yɛn Kuoth yɛ jɛn cak ɛn ɣɔw mɛ ɔ. Kɛnɛ nyin kä diaal. A bikɛ wi̱cdiɛn lath kä cär ŋuɔ̱t ni Kuoth. Ba jiäk päl. Ba la̱t ni tin go̱o̱r Kuoth kɛ. Kä ba liak ni Kuoth. Bikɛ nyiŋ liak kädiɛn päl. Diɛw jɛ dee wɔw. Dee tekɛ mi gɛɛr rɔ thi̱n. Ku ci Kuoth lo̱k ki bi nɛy diaal cuuc. Kɛ riɛk tin la̱tkɛ a tha̱a̱ŋ nath. Ci thiak ni gua̱a̱th in bi Kuoth ɣɔw moc kɛ guut kɛ jɛ. Ɛn ɣɔw mɛ. Ɣɔw ci nyin kä diaal ku gɔwɛ tin liɛŋkɛ tin latkɛ. Amäni nyin liakä diaal tin wäkɛ ben. Ku thil cäŋ kɛl mi ca mi duɔ̱ɔ̱r mi pac rialikä mi ca nyuɔth kɛ jɛ. Ci mɛni ji̱ Kuɔth bä nyuɔth kɛ lɛtkiɛn tin gɔw rɛy teekä. Ɛn ɣöö cɛ tin tëëk kɔc jɛnɛ. Thilɛ ci dee mi wä kä Facebook. A ci riet mi lar kɛ kɛ kui̱ ɣöö kuana appreciate, kuana liak, kuana kam tin diaal tin ci kɛn kɛ lat. Ɛn ɣöö dee kɔn liak ni Kuoth wee jɛ dee gɔaa ni jɛn. Kɔn ji̱ ŋäthkä ca wä bi liak kä mi dɔ̱diɛn bɛ nan kɛ kɔn. Mi ci gua̱a̱th cop kɛ gua̱a̱th mɛ kä ji̱ ŋäthkä. Kä banɛ ka̱n ni nyiŋ liakä tin go̱o̱r Kuoth kɛ dee nan kɛ kɔn. Ɛŋu kuël nyuɔth kɔn ɣöö rɛy tëëk nɛmɛ. Nyuth jɛ kɔn bä ŋu ci guut wa ci thiak. Ɛni lanɛ Kuoth nhiam. A ŋa̱thdan ce̱tkɛ päm Zion min ci rɔɔdɛ wany. Päm in ci rɔɔdɛ wany ɛmɛni cäŋ kɛl. Ɛmɛni ben Kuoth piny gua̱a̱th in bi guur kɛ ɣɔw. Ɛn päm Zion bɛ te thi̱n. Kä bi nɛy diaal bikɛ guut. Ɛ ɣän i̱ cuɔm ni rɔɔnɔ. Mi tëëkɛ ram mi dee kɔn kuën bɛth rɛwdɛ. Dee kɔn go̱r in wä banɛ liŋ. Amen. Gua bɛth rɛwdɛ lar jɛnɛ. Ce̱tkɛ min ci päm Jerusalem go̱l bi Kuoth Nhial nɛ kɛ go̱l inɔ. Ɛn täämɛ, amen, i̱ cäŋ kɛl. Amen, amen, amen. Tëëkɛ ti ŋuan ti diɛɛr kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti car kɔn kɛ ɣöö dee kɔn nyuur gua̱a̱th mi gɔaa mi dee kɔn tekɛ ti mi gaŋ kɔn. Dɔ̱ŋ dee ka naath kiɛ dɔ̱ŋ dee a duel mi bum bum mi ci la̱t mi cäŋ ci thul puɔt kiɛ ci ben ley mi ŋɛɛny mi wäth ca dee luäŋ kɛ tol. But kɛn ti diaal tɔ̱ ci Kuoth kɛ guic kɛ kɛn tin bum ni kɛn. Tin gaŋ kɛ tëkdan. Tëkdan li̱w kɔn kɛ juath ti bä kɛ rɛy jɔm. Ti cam kɔn kɛ kɛ kuan kɛɛl. Ti maath kɔn kɛ kɛ pi̱w kɛɛl. Bikɛ wi̱i̱ a jɔk mi lɛl kɔn lɛ näk. Lun ni ɣöö mi dee raan luäŋ kɛ gaŋ kärɔa. Lun ni ɣöö ci ti cien tɔ̱tɔ̱ ci kɛn dee la tuɔɔk. Ku jɔm in yiëë kɛ kɔn. Kui̱ kɔn am ŋunɛ. Jɔm jɛ kɔn raar. Kä kɛ ŋunɛ lath kɛ thi̱n do̱ cɛy-tan. Kɛ ɣöö bikɛ kɔn ben moc kɛ riɛk. Kä ti ji̱ ŋuan ti ci kɔn kɛ dee luäŋ. Kɛ juath ti ŋuan. Kɛ ga̱ŋ Kuɔth kɛ kɔn jakɛ rim kɔn kɛ bum. Kɛ bikɛ tin diaal tin di kɔn luäŋ kɛ kɛ a gua̱n jiäkni. Wëë kä näk kɛ tha̱a̱ŋkiɛn. Ani Jerusalem ci pääm ti ŋuan go̱l piny. Kɛn pääm ti ci go̱l piny. La kɛn tha̱a̱ŋ nath ɛ kɛn mi tëëk riɛk mi ci ben kä Jerusalem. Kulɛ na rɔ bar wänh kɛ. Rɛw di bec ko̱rɛ mi kap kɛ ni kɛ ko̱r kɛ ciaŋ riɛŋ. Kä ci di̱t ni buɔ̱mdiɛn bä wee ci Kuoth kɛ ka̱m buɔ̱m. Ko̱ mi ci Kuoth a lar i̱ Jerusalem ca bi dak. Ca ja dak kɛ. Kä mi cɛ lar i̱ Jerusalem mi ni lat kɛ thi̱n i̱ cɛ jiääk. Ba dhil dak. Ɛn i̱ cäŋ gaŋ Kuoth kɔn kä ŋa̱thdan. Ɛn tekɛ kɔn. Mi canɛ ba̱ny piny. Ɛn ŋa̱th in go̱o̱r Kuoth ɛ min ku kɔn la gaŋ kɛ jɛ. Dee kɔn pal gua̱n jiäkni bä. Ce̱tkɛ mëë cɛ pal Jerusalem. Mëë cɛ däk. Mëë ca däk cu thil pɛm kɛl mi cu duɔth jɔw pa̱a̱m dɔ̱diɛn. Kä cua ji̱ kɛ diaal pɛc. Ni dee ca riet Yecu liŋ i̱ bar rɔ wä ni pɛm ni. Kɛ ŋa̱thdiɛn. Kä ni dee cu kulɛ kä. Ɛn banɛ rɔ bar kä Yecu Kritho kɛ wä jɛn pɛm ro̱ŋ. Ku bi kɔn wä gaŋ. Mi tëëk riɛk ti bee ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kuoth cɛ kɔn go̱l. Gaŋ ɛ kɔn kɛ luaŋ bum kädɛ. Min thil diw. Ɛn ni gaŋ Jerusalem. Bɛ gaŋ ɛn tɛmɛ ni ti kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ. Jerusalem min ŋäth kɔn min te rɛy lo̱cni kɔn. Ka mɛni gua̱a̱th ti nhiami kiɛ mɛni cäŋ kä. Thilɛ mi bi wany. Ɛn ni ŋa̱thdan cuŋ rɛy Kuɔth. Ce̱tkɛ mi ci Baibol a larɛ. Kä bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi di yɛ nyɔk kɛ kuän kɔn. Amen. Bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn cɛ nyɔk lɛr kɔn inɛ. Ci ji̱ cuŋni bilɛ ruec. Muun in te ji̱. Amen. Ci ji̱ nyuɔɔn bilɛ ruec. Amen. Ci ji̱ nyuɔɔn bilɛ ruec muun in te ji̱ cuŋni thi̱n. Thi̱n. Amen. Ɣöö ci ji̱ cuŋni ti jiäk bilɛ la̱t. Ci ji̱ cuŋni ti jiäk bilɛ la̱t. Ya, ɛn bäth ca ka̱m kɔn wanɛ mɛ. Ɛn ɣöö ci kɔn bi ruec kɛɛl kɛ ji̱ nyuɔɔni. Ji̱ cuŋni ti ŋa̱th kɛ Kuoth. Ji̱ nyuɔɔni kɛ ni tin ci ŋa̱th Kuoth lo̱k. Kɛ tin ci rɔ moc kɛ dukiɛn kɔ̱kiɛn ti ŋa̱th kɛn Kuoth kɛ kɛ. Ca lar ɛn ɣöö ci kɔn cikɛ bi ruec kɛɛl. Dee kɔn a ka̱n ɛn ɣöö nɛnɛ ruec dan kɛɛl kɛ kɛ. Dɔ̱ŋ da̱a̱ ruec kɛ ɣöö gua̱a̱th in bi wä guut kɛ jɛ. Gua̱a̱th in bɛ wä guut kɛ jɛ, a jɛn bɛ thil ti. A jɛn bɛ thil ti. A jɛn ci ji̱ nyuɔɔni bi ruec kɛɛl kɛ kɔn ɔ. Ji̱ nyuɔɔni cikɛ bi ruec kɛɛl kɛ kɔn rɛy dol kä Kuɔth. Ko̱ min ci Kuoth a lar. Ɛ nɛy ti rɛl kɛ rɔ. Ɣöö bikɛ cieŋ ala nɛy ti rɛl rɔ. Kä bi nyuɔɔni cieŋ ala nɛy ti ji̱ nyuɔɔni. Tëëkɛ dääk mi bi kɔn i̱ guic rɛy ruac Kuɔth ɛmɛ. Ci kɔn bi ruec kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kä ci kɔn bi ruec kɛɛl kɛ kɛ. Kä wä wä mi Kuoth ɛ cak. Ɛn in bi kɔn pen ɣöö bi kɔn ruec kɛɛl kɛ kɛ. Kɛn kɛ Kuoth car yɛ Kuoth mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn ɛ ŋäth, kä dee kɛn riet kɛ liŋ, kä dee kɛn ɛ luɔth, kä dee kɛn ɛ nhɔk. Car kɛn min ci Kuoth ɛ la̱t kɛ kui̱ ji̱ ɣɔaa diaal kɛ kui̱ nhökädɛ min ci nyuɔ̱th gɔw. Car kɛn ɛ la baŋ. Wä cärkiɛn kä nyin lo̱cnikiɛn ti nhɔk kɛn kɛ. Cikɛ wä kä nyin Kuoth tin go̱o̱r Kuoth kɛ. Pal ni cär kɔn piny. Tok kɔn ruec in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kä ruec ɛ banɛ tok wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci ji̱ nyuɔɔn ni bi cieŋ kɛɛl kɛ kɔn. Mi lɛt kɔn min ci Kuoth ɛ go̱r. Mi tëëkɛ raan kä kɔn mi ci lɛ ni min go̱r Kuoth ɛ bɛ rɔ mat kui̱ ji̱ nyuɔɔni. Nɛmɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ in yɔk kɛ naath kɛ jɛ. Gua̱a̱th in yɔk jiääk naath kɛ jɛ kɛ ɣöö bi ji̱ cuŋni kɛnɛ ji̱ nyuɔɔni bikɛ dhil tekɛ dääk nhiam Kuɔth. Kuoth cɛ bi ben i̱ bɛ kɔn cu jiäk kɔn diaal kɛɛl kɔn nɛy tin tekɛ ŋa̱th. Ɛ thil mi bɛ kɔn la̱t. Bɛl kɛnɛ jol pith kɛ kɛɛl. Duŋni ɣöö kakä duɔl Kuɔth kɛɛl. Amäni mi ca jol woc bi bɛl kulɛ jɔɔc ɛ gɔaa kɛ ɣöö bakä ka̱n bakä kulɛ naŋ. Gua̱a̱th in gua̱a̱th tɔ̱w kädiɛn in go̱o̱r Kuoth ɛ. Kä ŋer yieekä ciɛ ŋer mi ba guic i̱ dɔ̱ŋ bi Kuoth ben rɛy ɣɔaa jaakɛ ben bɛ ti diaal. Ti lɛl ŋa̱t ɛ duŋ yieekä mi bi tuɔɔk rɛy lo̱cni nath. Jol kɛ tin go̱o̱r kɔn kɛ rɛy ɣɔaa. Kɛnɛ ca̱a̱p jiäkni ɣɔaa. Kɛ nyiŋ liakä ɣɔaa. Kɛ cieŋ ɣɔaa diaal. Bi Kuoth yiëëdɛ jakä kɔn. Kɛ jakä kɛ ɣöö ba cieŋ diaal ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ ba kɛ lɛy raar. Rɛy ji̱ cuŋni kɛ ɣöö bi ji̱ cuŋni cu cieŋ kɛ ciaŋ ni thilɛ mi jiääk mi bi kɛn lɛ la̱t. Ciaŋ cuŋni Kuɔth bɛ jɔɔc kä ji̱ Kuɔth tin ŋa̱th rɛy waamɛ. A ba guic ɛ ji̱ ɣɔaa. Ɛn tëëkɛ kɔn cäŋ cɛ bi cop lɔɔcdiɛn ni ciaŋ cuŋni Kuɔth. Ɛn cɛ ka̱m nɛɛkɛ. Ya bikɛ car ti kɔ̱kiɛn kɛ kui̱dan dɔ̱ŋ bikɛ car wä bikɛ kɔn moc kɛ rik. Kɛn gɔɔy i̱ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn kɛn dhieel i̱ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Ɛn i̱ cuɔ̱ŋni rɛy Kuɔth. Ce̱tkɛ päm Dhayɔn kä math. Bäth ŋuandiɛn bi kuɛn kɔn. Gɔaa. Bäth ŋuandiɛn. La ni mi gɔaa kä nɛy tin gɔw lo̱k Kuoth Nhial. Kɛnɛ nɛy tin luɔt kɛ ŋuɔ̱tku. Amen, amen. Ya ca kɔn ka̱m wanɛ mɛ. Riet mɛ ɛ kɛ ɛ caak diet kiɛ caak din. Ɛ min gɔaa in dee lät kä kɔn ɛ Kuoth. Bɛ lät kä kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ rɛy tëëk ɛmɛ ti kɔn thi̱nɛ. Kä banɛ ti jiäk jiäk bä. Min gɔaa luŋ in bi Kuoth ɛ lät kä kɔn. Rɛy ŋäth kä min ŋäth kɔn ɛ jɛ. Ɛ tëk mi do̱ra. Ɛ tëk do̱ra mi ni tin bi jek. Ca lar kɛ ni ti bi tëk luth kɛ Kuoth. Ɛ luth diɛn ɛmɔ. Bi luth Kuoth nyoth ɛn ɣöö tekɛ kɛ luth. Mɛ te kɔn kä Mɛrkɛ mɛ wanɛ mɛ. Tëëkɛ ŋut ti ca la̱th wi̱i̱ car kiɛ mɛn Africa bä kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɔali ŋut gir kiɛ ŋut duɔ̱p ɛn jäl na thi̱n kɛ thor biëëli. Ŋut duɔ̱p ni tin jäl na thi̱n kɛ thor biëëli. Ya ŋut tɔ̱ ca kɛ moc kɛ gua̱th cuŋ na thi̱n. Ti mi ciɛ rɛt. Ya bi kumɛ ji̱ dhil thiec kɛ mi rɛy ti jɛ kɛ jɛ. Mi ciɛ rɛt kɛ nhiam kä ciɛ läŋ ɛ wä päl yɛ kä. La kɔc lɔaac ji̱ kɛ. Kɛn ŋut ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ŋut ti ce̱tkɛ ŋut Kuɔth bä. Go̱o̱r ci Kuɔth i̱ ce̱tkɛ kɔn go̱o̱r bi kɛn kɛ luɔth mi ger kɔn wä caari. La kɔn ɛ ŋa̱c, la kɔn a ŋäc ɛn ɣöö kɛn thor biɛli ca kɛ moc kɛ ŋut mi ci gua̱n ram in gɛɛr kɛ jɛ bi rɛɛt piny. Mi ci cop gua̱a̱th ŋut kɛ nɔmɔ. Amäni rɛy ŋäth kä min kɔŋ thi̱n. Ci Kuoth kɔn ka̱m ŋut ti pen kɔn min dee kɔn a la̱t mi ci wä kɛɛl kɛ min ci Kuoth a la̱t. Mi ci kɔn a la̱t. Ɛn ci wä kɛɛl kɛ duŋ Kuɔth, ci Kuoth bi car i̱ ciɛ duer. Cäŋ cɛ kɔn bi ruac kɛ jɛ ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, kä cɛ bi la̱r kɔn ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ci Kuoth gua̱a̱th yalikä min bɛ dueer diaal jakä jɔɔc thi̱n. Bikɛ jɔɔc kɛ cäŋ guut kä ɣɔaa. Ɛn ni kɛn ŋut luth kä ti̱ti̱. Kɛ kɛn ŋut ŋäthkä. Ku kɛ ŋut nhɔkä. Yecu Kritho cɛ bek kɛ ɣöö bɛ kɔn ben kän kä ŋut. Cɛ dee li̱w kɛ ɣöö bɛ kɔn ben kän kä ŋut. Ŋut thilɛ mi lät kɛnɛ kä kɔn. Thilɛ mi jiääk mi lät kɛnɛ kä kɔn kɛn ŋut. Nyuth kɛn kɔn jiɛtdan kɛ ɣöö banɛ min ci Kuoth ɛ la̱t kulɛ ŋa̱th. Mi canɛ min ci Kuoth ɛ la̱t lo̱k. Lut ni ci kɔn thil ŋa̱th, ci kɔn thil luth bä kɛ ŋut Kuɔth. Ŋut Kuɔth nyuth kɛn kɔn dueer. Tin lät kɔn kä Kuoth. Ɛŋu ku Yecu lɛ ben bɛ kɔn ben kɛn kɛ jɛ? Kɛn Yecu kɔn kä dueer. Dueer tin ci kɔn da̱a̱k kɛ Kuoth. Dueer ci kɛ kɔn da̱a̱k kɛ Kuoth, ci kamdan na̱n kɛ Kuoth. Ci Yecu ben ala ram mi mat kɔn. Cɛ kɔn luɔc maar kä kɛ Kuoth. Kɛ tëkdɛ, kɛ wee cɛ tëkdɛ thöp kɛ kui̱dan. Cɛ tëkdɛ thöp kɛ kui̱dan kɛ wee jɛn ram mi ro̱ŋ. Kɛ wee bɛ ŋut Kuɔth yop nhiam Kuɔth. Ca tin diaal tin ci Yecu kɛ la̱t nhiam Kuɔth. Ca kɛ cu ka̱m kɔn banɛ kɛ jɛ kɛ ŋa̱th. Ɛn ŋa̱thdan kɛ Kuoth ciɛ mi banɛ wee wä nhiam kɛ jɛ kɛ thil luthkä. Kɛ ŋut tin ci Kuoth kɛ la̱th piny. Kam jiääkä kɛnɛ gɔɔy. Mi leti ni gɔy. La thil mi bi ŋut mɔ ji̱ jut kɛ jɛ. But mi ci lɛ ni gɔy, kä ciɛ lɛ ni gɔy. Bi ŋut ni jiök ci jiɛn kä ciaŋ gɔy kä min go̱o̱r Kuoth. Bi te lɔcdu kɛ ŋa̱th, bi wi̱cdu lɔc kä Kuoth. Ce̱tkɛ la̱ŋ ni ci kɔn nɛn kä David amäni nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö pɛn kɔn ɛ ciɛk ɛ rɛy tëëkä mi te kɔn thi̱n ɛ thil ram wee wä nhiam agɔaa. Nyuɛn kɔn, kɔc kɔn. But kɛn Kuoth lar kɛ kɔc kun bany ɛ piny. Cɛ duɔ̱ɔ̱r yal kɛ kɛ kui̱dan. Mi bi dhil ŋut, ŋun kɛ ŋa̱th a ŋa̱th kɛ kɔn. Kɛ kɔn moc kɛ buɔ̱m. Yiekä. Mi bi luaŋ dui̱rkɛ. Min te rɛydan bɛ dhil luaŋ kɛ mi woc jɛ. Kä bɛth in dhiec diɛn. Bi kui̱n kɔn. Ɛ jɛ lar inɛ. Duŋdɛ ɣöö mi wi̱i̱ ji̱ nyuɔɔn wä tɔ̱ŋ. Tɔ̱ŋ nɛy tin ba̱ny kɛ duɔ̱ɔ̱pdu piny. Amen. Ɛ mal kɛ Israel. Amen. Amen. Ya ɛn ɛmɛ ci cäk din. Cɛ lɔcdɛ lat. Ɛ ɣöö gua̱a̱th in te ji̱ nyuɔɔn thi̱n. Mi go̱o̱r Kuoth ɣöö bɛ cakdɛ cäp ce̱tkɛ mëë cɛ kɛ tɔ̱ŋ Kä Sodom kɛnɛ Gomora. Amäni nɛy tëë ɣɔ̱nɛ bä dee ciöt Kuɔth ŋa̱c kä kɛn kɛ jɔw wee ca nööŋ Lɔt. A ja̱a̱k Kuɔth tëë ci nyuuth dhɔl Lɔt liŋ. Kɛn kɛ kä. Kɛn ciɛ Lɔt dee ci kac raar bä. Ce̱tkɛ ram mi ci jɔw Kuɔth liŋ. Cɛ wä ŋot tëëkɛ ti cɛ tim rɛy ɣɔaa. Rɛy ɣɔaa yɛ tëë thi̱n. Rɛy wec yɛ tëë thi̱n. Cɛ liɛc kä ca jɛ kum cu liɛc. Ŋa̱thdan ciɛ ŋa̱th mi bi kɔn pur, bi kɔn pur kä guic kɔn jɔkdan. Bi kɔn pur ɛ wä kɔn kɛ wä nhiam. Ci kɔn bi ce̱tkɛ ciɛ Lɔt mi go̱o̱r ɣöö bi guic ni tin cɛ ba̱ny piny. Ku kɛ ŋa̱thdɛ kä cuël loc thi̱n liɛcɛ kɛ. Ku te lɔcdɛ kɛ nhök kɛ. Cɛ bi tɛn nɔ. Ɛn ba nɛy diaal tin ci duɔ̱ɔ̱p Kuɔth ba̱ny piny ba kɛ tɔ̱ŋ. Mi ca kɛ tɔ̱ŋ rɛy tëëkɛ diɛn ɛ kɛnɛ kɛ mam kɛ lia̱a̱. Bi ram mi tekɛ car kɛ duŋ Kuɔth. Bɛ car ɛ luɔc kä Kuɔth. Bɛ ram mi thil car kɛ duŋ Kuɔth. Bɛ wi̱cdɛ luɔc ni. Bɛ luɔc kä tin guic rɛy ɣɔaa i̱ rum ni kɛn. Ɛn mal bɛ tek kä ji̱ Israel. Ji̱ Israel ti luɔt kɛ ti wanɛ mɛ. Cɛ luɔt ni physical Israel. Ti la gaat Jacob. Kä ji̱ Israel ŋäthkä. Tin la kuay Abraham. Tin bä kɛ ŋa̱th rɛy ɣɔaa kɛ liw kɛ Yecu Kritho. Ɛ jɛ luɔt kä mɔ wanɛ mɛ. Nɛy ti ŋuan ti dɔ̱ŋ ti raan ti nyir kɛ ciöt Israel. Ya dɔ̱ŋ kɛnɛ jɛ ala duɔ̱ɔ̱r kä ɣöö kɛn ji̱ Israel ti tëk ti dɔ̱ŋ kɛn ji̱ tɛɛrɛ. A cɛ mi lat kɛ kɛ kui̱diɛn cɛ dee liŋ. Car kɛ jɛ bä kɛn ŋut ti kɛ ŋut ji̱ Jews ala ŋut gan Israel. Ci kɔl ŋut thi̱n. But kɛn ŋut ti kɛ ŋut ji̱ ŋäthkä. Kɛn ŋut Kuɔth ti cikɛ ŋut nɛɛni ti thil ŋa̱th. Thil kɛ luɔt kɛ nɛy tin thil ŋa̱th. But tekɛ kɛ luɔt mi di̱i̱t kɛ nɛy tin tekɛ ŋa̱th. Ci Kuoth kɔn kam ti̱ti̱. Ko ji̱n tik in go̱o̱rɛ bi tik kɛ kɔn. Kɔn ji̱ ŋäth kä banɛ wee wä nhiam. Tëëkɛ riet kɛl mi ci Kuoth ɛ ka̱m Moses. Gua̱a̱th ëë ci gaat Israel mëë cikɛ cuuc. Kɛ thɔl ëë cikɛ cam. Ko la ba̱ny kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth piny, ŋut in ci Kuoth ɛ la̱r kɛ ca nɛmɛ bi lat, bikɛ jiɛɛn, wäkɛ gua̱a̱th in te mɛn a thi̱n. A kɛn wi̱i̱ a go̱o̱r ŋu bi kɛn a ka̱n. Bi kɛn a wä jek ɛn gua̱a̱th la pɛn thi̱n. Ci Kuoth duɔ̱ɔ̱p moc kɛ dee kɔn cɔl i̱ cɛ dee traffic. Mi ci kɛn wee wekɛ a ba̱ny kɛ cäŋ lɔ̱ŋ kä Kuɔth piny. Cäŋ ca ka̱m kɛ dee kɛ rɔ thiek kɛ Kuoth kɛ jɛ. Bi thɔl kɛ wä cam. Ca kɛ nööŋ wi̱c mi ci wi̱i̱ diɛn di̱t cɛ cop nhiam Kuɔth, ci Kuoth cɛ Moses jiök i̱ wälä ni mi ce̱tkɛ thɔl. Biɛ la̱th jɔɔc jiaath. Bi wec rɛt kɛ jɛ. Bi nɛy diaal in ca cam ɛ thɔl bikɛ jiök ɛn ɣöö liac ɛ thɔl in cam yɛ. Ram ɛ biɛ liɛc ɔ bɛ tëk. Kä ram ɛ ciɛ bi liɛc ɔ bɛ li̱w. Traffic. Wec ci Kuoth ɛ go̱ri ba min cɛ la naath ba ba̱ny piny. Cɛ nɛɛkɛ ɣɔn ɣöö dee kɛ mi gɔaa lat. Dee kɛ riet ɛ liŋ, but ci nɛɛkɛ jɛ lo̱k. Dee ci wi̱diɛn guɔl piny kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö dee kɛn liɛc ni ci Muthɛ jɛ lar ɔ. La cua mun raan. Kä nɛy tëë ciɛ liɛc cukɛ cu gɔw ni ŋuan mɔ. Ɛn liac ni Kuääran ni Yecu. Min cɛ lar kɔn. Kɛn ɛ ben kɛ wä bɛ kɔn ben kɛn kä dueer. Kä ŋut. Bɛ kɛ wä bɛ kɔn ben kɛn kä dueer. Dueer in kualɛ nyuɔth kɔn ɛ ŋut. Ŋut kɛ ti gɔw te rɛl kɛ rɔ. Ɛ jɛn ciaŋ Kuɔth. Thilɛ ram mi dee pa̱a̱r kɛ Kuoth ni Yecu Kritho. Ci pa̱a̱r kɛ Kuoth ɔ dee cieŋ kɛ tëëkɛ mi ci ben kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min banɛ mat thi̱n wanɛ mɛ. Ɛ kɔn kɛ buɔ̱ŋ ni kɔn dee kɔn kɛ kuɛn kɛn diaal pa̱a̱r kɛ. A loc kɔn ci jath kɛ ɣöö mi guic kɔn ji̱ nyuɔɔni. Ya, ɛ kukɛ ku nyiŋkiɛn wä ɛ gɔw kä wä nyiŋ kɔn ɛ jiäk. A cap ɔn kä mi go̱o̱r cɛy-tan ɛ. Ɛn ɣöö ci loc kɔn bi tɛɛth rɛy tɛɛk ɛ ŋäth kä mɛn di kɔn thi̱n. Mi ci Psalm 74, di 73, mi ci wä kuɛn bäth 2 wä kä 13. Ya, dee ji̱ wä nyuɔth ɣöö ɛŋu lat Kuoth mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ jɛ mɔ. Kɛnɛ Psalm, kɛnɛ Diit cio̱k 94 bäth 3. Lotdɛ ni ɣöö Kuoth bɛ kɔn dhil gaŋ rɛy waamɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ luäŋ mi luäŋ kɔn kɛ gaŋ kɛ jɛ. Thilɛ mi dee kɔn woc tet kädɛ. Ani mi ci kɔn tet kɔn, ani mi ci kɔn rɔm mat kɛ ji̱ nyuɔɔni tin bi kɔn kulɛ naŋ raar kɛ dukiɛn tin go̱o̱r kɛn kɛ. Mi kɛn kɔn rɔm mat kɛ, ɛ cuŋ kɔn la ji̱ Kuoth rɛy ŋäth kä mi ci rɔ wany ce̱tkɛ päm Zion. Ni ji̱ Kuoth a lar banɛ jek, banɛ dhil jek. A lɛn ji̱ wac dinɛ. Kä ka̱a̱th tin kuany kɔn kɛ kä Kritho. Cuŋ dhil kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A jɛn jak Kritho kä bä a la raan. Cɛ piith, cɛ li̱w, cɛ rɔ jiɛc li̱th. A jɛn kɛl mi ci Bayböl a ka̱m kɔn mi dee kɔn ca̱ran la̱th thi̱n ce̱tkɛ min di ŋi̱i̱c kɔn. A duɔ̱ɔ̱r mi gɛy naath mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kä cäŋ lat jɛ bä cɛ dee cop rɛy lo̱cni kɔn kɛ gua̱a̱th kɛl. Dee gua̱a̱th naŋ kɛ ɣöö banɛ bɛ cop lɔɔcdan. Kɛ ŋu? Kɛ ɣöö kɛn diɛw diɛw ni ɣɔaa, kɛn diɛw diɛw ni ɣɔaa mɛ. Tin diɛw kɔn kɛ ruac Kuɔth. Cikɛ tuɔɔk bä rɛy kakä kɛ Eden. Ŋot kɛ ti kɔn kɛ diɛw diɛw ni kɔn ni din te rɛy ŋäth kä Kuɔth. Tëëkɛ ti diɛw kɔn kɛ kä Kuɔth. La kɔn Kuoth thiec jɛ muk riɛk mɛ lɛ ben kä jɛ mɔ. Kä ŋa̱a̱th ni ji̱. Lun ni wä kɛn kɔc kɔn. Laŋ ni Kuoth. A gɔaa bɛ cɛr kɔn ti cɛw ciɛw ti kɔc ti. Bɛ kɛ luäŋ kɛ mi buumɛ kɛ. Kɛ banɛ guɔ̱ɔ̱r ni min ci Bayböl a lar. Banɛ cu ro̱ŋ kɛ ciaŋ Kuoth kä min ci Kuoth rialikä banɛ jek. Mi ci diɛw diɛw ni tɔ̱tɔ̱ thuk. Bi kɛn ti diaal i̱ cuɔ̱ŋ kɔn ti. Bi Kuoth kɛ cu ŋun. La muc kɛ kɔn kal kali. Thilɛ ram mi bi gak kä raan Kuɔth mi ŋa̱th. Mi cu ŋa̱th, mi te ŋa̱th dee gua̱thdɛ ce̱tkɛ päm Zion. Min ci Kuoth a lar ba jek ji̱ ŋa̱thkä. Bi kɛn dhil jek. A thil diw. But ram thɛrkɛ. Mi gui̱cni duɔ̱ɔ̱pdɛ min gɔaa wä kɛ jɛ ŋot Kuoth tëëkɛ kɔc lɔaac. Go̱o̱r Kuoth ɛ banɛ rɔ ri̱t dueeri kɔn. Ɛŋu banɛ kulɛ jek ɔ mi canɛ rɔ ri̱t dueeri kɔn? Banɛ min ci Kuoth a lar jek. Mi kɛn kɔn rɔ ri̱t dueeri kɔn, ŋot bä ni ci Kuoth a lar ba jek ni ti thil ŋa̱th. Bi kɔn jek ba. Ɛn bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɔn, bɛ kɔn bo̱th rɛy liɛŋdan kɛ ti̱ti̱. Ɛn banɛ laŋ. Ɛ jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ para mɛn guath lony kɛ piny. Ci loc kɔ tɛth Kuäär. Ko ŋa̱th ci rialikä kɛ kui̱da. Ci lar bakɔ cuŋ bum ce̱tkɛ min te päm Dhayɔn. Min ci rɔ dee mɛt wany. Kä ci lar ji̱n gäŋda. Cikɛ go̱l kui̱cni diaal. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee cuŋ. A bikɔ bɛ lät kä mi jiääk. Ku thilɛ buɔ̱m dɔ̱diɛn kiɛ luaŋ dɔ̱diɛn mi leny luaŋ min tekɛ ji̱. Ba ciɛ wä cakɛ riɛk bi jek. Ani käm ni nɛ i̱ ruɔt riɛk ni tin bä wi̱i̱ mɔ. Kä diwda ɛn ɣöö gua̱n jiäkni jɛ rɛy cäri kɔ kɛnɛ lo̱c kɔ. Cakɛ jɛ la tet keedu. Ɛn Kuoth kä Kuäärä. Liŋ laŋ ɛmɛ. Lɔcdä tɛth kɛ wec kɔ kam cäŋ ɛmɛ kɛnɛ ruaacni ti gɔw ti cakɛ liŋ thi̱n thi̱n. Puɔ̱th nɛy diaal ti liɛŋkɛ jɛ. Kä bikɛ wä liŋ rɛy tɛɛkädiɛn. Kä bi Yiëë thok kä tu jakä wä rɛydiɛn kä ŋa̱th. Kɛ wä bikɛ tit i̱ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ wä bikɛ tit jakä kɛ. Rɛyda kä bak te rɛydu. Thiec nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi ti. Inɔnɔ. Amen. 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 Thank you, Baba.